Konsellu Ministru aprova rezolusaun ne'ebé estabelese vaga ba promosaun pesoál rejime karreira jerál Administrasaun Públika. Kuarta ne'e Konsellu Ministru aprova proposta rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Komisaun Funsaun Públika hodi estabelese vaga ba promosaun pesoál rejime karreira jerál Administrasaun Públika iha tinan 2026. Rezolusaun governu ne'e estabelese totál vaga 276 ba promosaun funsionáriu sira ne'ebé integra iha karreira rejime jerál Administrasaun Públika, ne'ebé korresponde ba pursentu 5 husi totál traballadór sira ne'ebé preenxe kritériu promosaun iha grau profisionál ida-idak. Tékniku superiór ba grau A ne'e iha 30 vagas, tékniku superiór ba grau B, 62 vagas, tékniku profisionál grau C, 82 vagas, tékniku profisionál grau D, 74 vagas, tékniku administrativu ba grau E, 26 vagas, asistente no grupu F ne'e três vagas. Entaun, totál, ohin ha'u dehan ba 77 vagas ne'ebé ohin Komisaun Funsaun Públika aprezenta atu bele hetan hanesan, tanba ne'e relasaun ho osan, ho orsamentu maka presiza liuhusi rezolusaun do governu. I Konsellu Ministru aprova rezolusaun do governu ne'e atu bele fó hanesan fatin, atu bele fó hanesan espésie de, hanesan sira halo fixo vagas para kada iha 2027 ne'e bele iha promosaun ba tékniku profisionál sira ho grau ne'ebé iha. Rezolusaun ne'e mós determina alokasaun verba ho montante millaun ida resin ne'ebé sei uza hodi kobre despeza sira ne'ebé mosu tanba promosaun, hodi kontribui ba valorizasaun karreira funsionáriu públiku sira, no hametin kapasidade no motivasaun administrasaun públika nian. Promosaun ne'ebé hatuur iha rezolusaun governu ne'e sei hahú vigora iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2027. Benvinda Ximenes, Romaldo Neves, GMN.